Cosa arriva dopo? Dopo fanno tanto, eh? E questa? E in queste? Inglese!